wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mzungu ushu. Mzungu amene akulira kwambiri, akulira mokweza, analemba mkazi ntchito ya nyumba. Mkaziyo amachokera ku Theba ndi wapajonzi. Zotsatira zake mtsikana uja wangogwira ntchito kwa mawiki awiri. Wiki yachitatu ku nyumba kwake kunabwera akuba. Ambera mzunguyu china chilichonse chimene chimaoneka kuti ndi chodula nyumba mwake, komanso ndrama yokwana 20,000 rand. Ndikuthawa. Wantchito ujanso wathawa, sakudziwika kumene ali. Mzunguyo wanena kuti zimenezi sizinachitikeko chiyambireni, zachiziwikire plani imeneyi wapanga ndi mtsikanayo. Awulisa zayambiranso kulemba ntchito nzika pa Theba, amuonesa nyekhwe. Ero akuluakulu ndimafuna nkhani imene sakuduseni. Pompano akhala kuita nani, bwerani ku John muzagwire ntchito kuno. Sangakwanisa anthuwa aropa okha.